Win mauta gid sa screen no. Bago na kasi tong palitong alo. Nakantan mo sa bebe mag-ice cream yummy siya. Hi, wag kang mag-ikot-ikot Ice cream matutumba yummy. ka. Ice cream good. Oh, ang galing. Ice cream yummy. Lasing yan. Ice cream yummy. Hi. Nag-i-spin kasi siya. Kaya siya na... Ang labo ng ng camera ko. Ba't ganun? I-wipe mo kasi yung dito. Niwa-wipe ko na. Ang labo nga eh. Dance ulit, dali. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Paper Ice cream yucky. Ice Paper cream good. Ice cream yummy. Lolo? Ay, tawa din siya. Dali, ay tapusin mo na yung ice cream yummy. Bebe. Isa man yung kamera hataw na eh. Parang mauta, pero okay na lang yun kay naayos pa yung cellphone ko. Matibay kasi itong Samsung na to, bebe. Hoy. Ay, ano naman yung pinakailaman mo dyan? Shh. Zen. Sige na, dance na, paper yucky. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Paper yucky. Paper good. Ang labo ni Bibi, oh.